Halo guys, musim batuk begini, cuaca panas-panasnya paling bener nih bikin jeruk peras. Seger-segernya sih pakai es batu, tapi berhubung lagi musim batuk, kita nggak pakai es batu ya. Kita mau bikin jeruk peras plus madu. Caranya gampang, tinggal belah buah jeruk, terus kita peras deh. Aku pakai mesin pemeras jeruk merek Sayota. Nanti linknya ada di deskripsi ya. Terus kita saring-saring ampasnya dan tada, tinggal tuang deh di gelas. Lanjut, kita mau tuang madu. Jadi deh, selamat mencoba.